suasana di tempat keramaian itu bising. Ya menikmati suasana jalanan. Gantian gimana? Kepentek. Ini semen. Lawan kalau HP lambar. Yo mampu bensin barang. Lebret. Beli enak banget ya. Dan untuk minuman air putihnya tis. Bonagua. Bonagua. Saya orang gratis iki. Nah, saya dulu. Ini nih. Gak suara wajahnya seorang gratis ya. Nah, terus Pak boleh. Pino. Udah. Teman desa, tapi kan ingin kuda-kuda ya regane sak meter. Tuku dhewe. Ya dodolan apa? Lalu mangga kampung. Enggak enak. Apa habisan atau tahlilan kan regane itu toh. Bakso, ayam. Tak apa itu orang. Tinggal aja terima bersih saja. Penang ya.
wajane orang entek. Aku. Hah? Piye? Piye? Ora krungu, wis ngomong ae. Ngomong apa? Dua lem. Kelak Riz, hati-hati Riz. Walek. Oh, iki sak wajar bang loro Riz. Depi ya dhewe pesen tapi ya. Iki lho Depi dari wajane tok karo duwe. Depi wis entek lho wis dari arep wajane karo duwe. Nah aku ki. Iki ceritane ki bakso beranak dalam wajan. Anake telur gudi ngono kae karo iki cilik. Babone melek. Ya, mangan. Assalamualaikum. Ora ning kabar nek. Sapa? Kemang. Iso wae. Gane bojomu? Ora aku sampai. Tapi ada cerita nih kok Aro. Jola. Aku tak gitu-gitu entar. Habis tinggal wajan. Karo lombok siji. Pedes. Lek diceblok pedes apa manis. Iya, ini nambahnya waktu itu. Ya sampun. Pun. Alhamdulillah rabbil alamin parke. Ya Allah, terima kasih atas berkahnya.